Osoro. Nki okorigia ominto Osoro? Nataka ndakwane naye amang'ana aria kwa kwaroche igoro omanyete nabo orasangie gwankagerete bobe nainche intwe tari nare gokora. Osoro inche tindeti mang'ana ao, genda inche ndoche ngoche. Kemunto tiga torakwana inche omanyete ningwanchete naki nachire iga nkorigia to nkoerese tonkagera bobe. Kwana bwango bwango inche tinyoru koenda roche mama ninche aganyete. Nimanyete nimanyete oranka orasange igoro gwankagerete bobe, kwandoche onyorete ase abe, okage ng'a kende tware gokora na gosiboria ime aria, lakini inche ntware gokora kende gionsi. Inki mwenkori inki mwengokora ororo nere emete ime? Oche igoro, ekero narenge korwa ng'umbu iga aria sob suti, ngotira iga nkaumera amachore naro arenge gochia ime aria emete ime, ngachaka konyaruta amagena, aro nagete erimo. Kona koruta amagena iga ngasoa gochia ime aria ngasanga kumbe bosio boria oumiete okogoro, nkaenda koraba mong'ura na amabe, amato ya emesabisabi. Gose noche buna okong'aina, yaani noche buna okong'aina. Nko nkobaima mama tingo tingokong'aina inche. Ote botambe nabo okonya kong'aina iga, kera rituko nabanyora no na bosio boria kwang'aina gose naki kwang'aina gose naki ase ora. Kemunto tiga gaki, omanyete inche naye ng'anchete pi nontebi nkore kende gionsi nabo ngokora, nonya na ogotoreka nabo ngotoreka igoro yao. Nonya buna okong'aina, nkeene ki mbwate timbwate oke nkeene ki mbwate na buna nong'anchete. Kemunto ningwanchete nkobama, nki nki otagete ngokorere, nkokorera kende gionsi oratake aye. Nonye na ekeene. Kende gionsi. Enda bono ondetere amatoke ndore nong'anchete. Amatoke tiga ng'ende nyoke nkoretere bono korwa inka. Ngotayerera genda. Inche nkonyore ensa. Ayerera ango gwachire. Mosoti nki ogokora amatoke aito ime? Aa nare goeta iga narora more na na osoro, namanya ng'a ngokong'aina are, nabo namanya ngokong'aina are gento nkiya agotebirie gia ekeene. Kwanza, amatoke agotebirie agochi koigwa ng'ai agochi korusia, ase omogondo mbarute omonengo bonsi pi bakorire, ng'ai basimegete amatoke. Naende eripoti nere ase omogambi maate, buna ama amatoke yooo ya mombinya, konya koibwa are. Igo bono orende sana, amatoke aya ochia koretera, mbabwate ase bato batobegete amatoke. Ndakoboria. Yaani aye egasi yao nokochaga igo onya gotegerera eki togokwana. Ah bono gose nataete bono otagete gaki akong'aina ekemonto naende nagotebi inche omanyete ning'agachete enyomba togende nkonyuome, nkobeke obe omosubati ngotuge buya iga buna egechuchu igaa, naende amatoke ntobwate ngokorageria kera rituko notaka ekemambia, okonywera erongori, gose echae, mogaso nabo okoriera obokima ayande kogotaka oiyeke. Bono tomaeti riremo ntobwate iga aria rirote korwa goti igoro. Mosoti nagokaniri aye okanyang'au tingokwa, tata na mama mbandoche aye okanyang'au tingokwa. Karue igaa mosoti karue igaa inche osoro na amatoke ng'anyete andetere igaa. Gaki omonto nabo okora ondoke iga enyang'au pi. Motorie emansamu, aye na enyang'au emansamu. Igo bono otagete ntigane naye. Ee inche inche aye mosoti tigana nainche pi. Nigo otagete bono ntigane naye nkumbate aye rimo rioka bono tokorane naye, tingogosumbua naende. Inche kemunto ng'enyore ngogokumbuta mosoti, hee aki ng'enyore. Nki bono, enyore rero rioka gose otagete ntigane naye? Mosoti karue gati akonya gonchanda. Aya aya kemunto nkumbate aye rimo aye, nkotigana Nyasaye omopi, totigane naye iga. Nontige pi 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 pi. Iga pi aye nkumbate. Korwa rero. Ee, rimo rioka. Nkumbate aye. Naende omanye riria omoencho korera timbasa gokorora igaa. Inchuo aye. Nkumbate buya.